Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamatanĩa amũika ma Gen Z ta mo ngũmbaũ sya mwaka ũũ, kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya yatanĩa mũthenya wa mashujaa. Aineena kanisanĩ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingi, Kalonzo nĩwaweta amũika aa ta manonanisye ũkũmbaũ mwingĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo yoo ya kũleana na ũtongoi wa President William Ruto, vala aingĩ moo maaisye mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ. Kalonzo eatĩanĩte na Jeremia Kioni, Ferdinand Waititu, Seneta wa Kitui Enoch Kĩĩo, katĩ wa ndongoi ingĩ. Lina Mũsangi ena maũvoo. Nĩ kanisanĩ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingi kavindanĩ kala ĩvikĩte ũthaithinĩ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta amũika ma Gen Z ta mo ngũmbaũ sya mwaka ũũ kwa kwonany'a vitii mbingĩ vate wia wa kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, vala aingĩ moo manaisye mathayũ kumana na mĩatĩanĩo ĩĩ. Mashujaa wa mwaka huu ni vijana wetu Gen Zs ambao wamekomboa nchi yao kidemokrasia, kimawazo, na pia millennials ambao wamejitokeza na wazazi wao. Nakuru akapigwa risasi because you are doing your work kama vile ambao mnafanya. Nyinyi pia ni mashujaa. Media, stand solidly. Ũu nĩwaweta kana mbunge syonthe ũndũ ũmwe na mũvea wa ũsili ta ngwate mateka nĩ mũtongoi ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũthingĩlĩĩla vata wa kwovosya nthĩ. Wengine wakawa wanashikwa kinyume cha sheria, wanawekwa kwa magari, Subaru. Independent Police Oversight Authority, toothless, hawajui. Alafu juu ya mambo yote hayo, bunge letu limetekwa nyara na executive. Jana ilisema kiini cha corruption Kenya hii na viongozi kununuliwa kama kuku sokoni ni kitu inaitwa confidential vote in the office of the president. Ni our judicial system. From the Chief Justice, who is also the President of the Supreme Court. Hiyo independent institution waonyeshe, tunawasihi waonyeshe hiyo independence. Yĩngĩ naumya ũkany'o mũvyũ kwĩ amemba ma kyama kĩĩ kya Wiper ala manaendie ũtee na mwolooto wa kyama kavindanĩ kala mũtalatala wa kũneenanĩsya kũmũng'uthũla ũtongoinĩ ũla wĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aũmatavya mevetange kyamanĩ kĩĩ mbee wa kwosewa matambya. To call to order every member of the party. You are either in the party ama uhame mapema uende UDA. Mapema kabisa, so that we know tuna deal na kina gani. All right? Uko na haki kuhama. Don't even wait to be disciplined. Hama mapema. Jeremiah Kioni nake nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga kwa kĩla ũkũweta ta kũkyangĩa vanene mũsumbĩ kũlea kũatĩĩa mĩao ya nthĩ ii. Kubaliana na maneno, tumekuwa na mzee wetu rafiki ambaye ametufunza siasa mingi, Mheshimiwa Raila alinyakuliwa usiku wa manane na akabebwa na Zakayo ule mrefu, na pahali tuko saa hii, yeye ndio amesaidia Zakayo. Kwenda kwake ndio inampatia Zakayo nguvu kuvunja sheria. So we are not happy about it. And I would want him to hear this. He has gone to enable Zakayo to occasion the painful nature, the painful things that he is doing to us as a country. Leo siku ya mashujaa, sisi Wakenya lazima tuamue kuwa mashujaa. Na wale mashujaa wa maana kwenda mbele ni wenye hawatahongwa na pesa kuleta shida tena 2027. Ũla waĩ ngavana wa Kiambu, Ferdinand Waititu, nake nĩwaweta ĩlembeta ya Mount Kenya ta yĩ ĩtina wa Kalonzo Musyoka ta we mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ ũkũlya ngwatanĩo na ũkenda kũmũng'uthũla Ruto ũtongoinĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Ati kulikuwa na serikali moja mzuri sana, ilileta maendeleo ikiongozwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Kalonzo Musyoka huyu. Hiyo ni kitu ile ambayo huwezi, you cannot erase that. That's a fact. Sisi watu ya mlima ndio tuliongoza hiyo maneno ya kuchagua Ruto, na ndio saa hii kwanza sisi ndio tunalia zaidi. Lakini tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa na mtu yake hiyo ya mkono ile walifanya kazi na yeye. na sio mwingine ni Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kuma vaa kanisanĩ wa AIC Kasina mũsyĩnĩ wa Mwingi, ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.